Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wazkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Wa kuntum 'ala syafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Setelah sama-sama geutanyoe pujoe Allah serta tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, dan kemuliaan lôn tuan serta geutanyoe banmandum kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe nyang ka berhadir di sinoe. Pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, gurée-gurée majlis taklim, kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh tokoh masyarakat dan perangkat pemerintahan gampông. Istimewa sekali kepada seluruh jamaah majlis ilmu, majlis zikir, kaum mak, kaum ayah nyang ka berhadir bak malam nyoe. Talakukan saboh kegiatan, baik berkaitan dengan ilmu, juga tanyoe taberzikir, taberibadah kepada Allah. Semoga lewat acara yang ditakdirkan lé Allah bak malam nyoe beuneubi berkat, menjadi modal bagi kebaikan-kebaikan lanjutan ke depan di dalam tajalani udeb lam donya nyoe. Karena tanyoe tateupeue bahwa setiap kebaikan yang geutanyoe lakukan akan jimuboh kebaikan nyang laén. Jadi, saboh kebaikan na untông. Untông nyang pertama adalah akan terjadi diikuti lé kebaikan nyang laén. Setiap kejahatan nyang geutanyoe peubuet, dosa nyang tapeubuet na rugoe. Rugoe nyang pertama akan rôh tapeubuet dosa lom. Setiap tamulai dengan dosa, nyan berpotensi akan terulang dosa nyan. Meunan cit setiap tamulai dengan kebaikan, nyan akan jeuet keu modal akan rôh meuulang lom kebaikan. Meunanlah rahmat neubi lé Allah keu ureuëng peubuet kebaikan dan rugoe nyang neubi lé Allah keu ureuëng nyang peubuet kejahatan. Maka bak malam nyoe, geutanyoe talangkah dari rumoh tajak u teumpat nyoe taduek sinoe. Nyoe beurangkat dari geutanyoe sadar. Sadar karena geutanyoe tameuiman bahwa di depan tanyoe na maté nyang pasti. Udeb keu depan hana pasti. Udeb 1 thon ukeue, 2 thon ukeue, atau umu nyang panyang, nyan hana pasti. Memang mandum tanyoe hawa beupanyang-panyang udeb. Tapi nyang ka maté nyan kon hana hawa geuh keu panyang udeb. Maka tu wajar, adak beuhawa that maté pih. Arti jih peue? Udeb keu depan nyang panjang nyan hana pasti. Tapi maté di depan nyoe pasti. Tanyoe tateupeue Ka neupeugah lé Allah lewat Rasulullah, maté nyan adalah peunentuan. Peu kheueh geutanyoe sukses atau gagal, bahagia atau ceulaka. Karena neupeugah lé sidroe ulama sufi, peurjalanan udeb donya nyoe, nyoe lagée tanyoe ureuëng meulangue lam laôt. Ad-dunya bahrun, dunia itu lautan. Wal akhiratu sahilun, akhirat itu tepi. Wal markabu at-taqwa, kendaraan adalah ketakwaan. Jadi, tanyoe udeb lam donya nyoe, nyoe teungoh meulangue lam laôt. Na nyang lham lam laôt. Na nyang trok beurhasil hana lham, trok keudeh u binéh, trok u teupi. Soe nyang trok u teupi sukses, yaitu ureuëng nyang na kendaraan, na kapai, na jalo. Nyang hana jalo atau hana kapai, nyan lham, tenggelam dalam kehidupan dunia. Maka Allah neukirém rasul sibuk Jibrail nyang antat wahyu keu Rasulullah untuk neupeurunoe tanyoe, supaya udeb donya tanyoe nyoe beubeutôi-beutôi beuruntung, bék rugoe. Nyoe fungsi peujuangan Rasulullah. Beubeutôi-beutôi geutanyoe beusukses, beubahgia. Agama nyang neumé lé Rasulullah nyan untuk keubaikan bagi geutanyoe. Jadi, agama nyang neuba lé Rasulullah nyoe keuh ibarat kapai. Supaya bék lham lam laôt, taék lam kapai. Kapai nyan teuh nyang keu agama. Kiban cara ék lam kapai, tajadikan agama nyan sebagai kehidupan tanyoe. Tanyoe terikat ngon agama. Peue nyang geularang lé agama han talakukan, peue nyang geupeurintah nyan taamalkan. Karena halal haram nyang ka geupeugah lam agama, nyan untuk geubi thée bak geutanyoe bahwa peurjalanan udeb donya nyoe halal adalah menuju syurga. Haram adalah jalan ke neraka. Tanyoe uroe nyoe nyang ka taudeb lam donya nyoe, peue tajak u syurga, peue tajak u nuraka. Reuncana, nyang ka na reuncana ilée. Mandum reuncana u syurga, kan? Reuncana taneuk jak u syurga. Na lam kawan nyoe na reuncana jak u nuraka? Nyoe reuncana hana, tapi meunyoe peubuet na. Ha, reuncana u syurga mandum-mandum, tapi nyang hana jak u syurga kadang-kadang rab mandum. Gampang seubeuna jih. Kiban cara jak u syurga? Untuk tatu'oh jak u syurga, tinggai mita iéleumé sagai. Teuh nyang neupeurintah lé Allah, nyan keuh jalan keu syurga. Teuh nyang neularang lé Allah, nyan keuh peurjalanan u neuraka. Maka hana hék-hék that lagée. Sehingga Ibnu Athaillah pun peugah di dalam kitab Hikam, Allah neupeuhareuem sesuatu bak geutanyoe, seubeuna jih nyan neupeuhareuem tanyoe jak u neuraka, tamong neuraka. Karena haram nyan adalah jalan menuju neraka. Keupeue neutham ata nyang hareuem nyan? Saban geutham bék tamong lam neuraka. Keupeue neuyue nyoe lé Allah, neupeurintah sesuatu? Seubeuna jih Allah neupeurintah tanyoe jak u syurga. Bék beurigén teuh. Nyan seumbahyang nyan meunuju syurga. Ureuëng nyang seumbahyang karena geupeubuet keuwajiban, berarti sedang berjalan u syurga. Soe nyang jak u syurga? Ureuëng seumbahyang. Soe tamong u syurga? Hai ureuëng seumbahyang. Soe nyang rasa nikmat di syurga? Hai keu ureuëng seumbahyang cit. Kan keu Allah. Dan nyoe udeb lam donya nyoe ibarat ureuëng sakét. Na racon, na ubat. Meunyoe peureulée keu puléh, pajoh racon. Oh, pajoh racon. Pajoh ubat. Meunyoe peureulée keu keumah teuh, pajoh racon. Nyang keumah soe? Ureuëng pajoh. Nyang puléh soe? Ureuëng pajoh. Nyan sagai tugaih. Man singoh tanyoe han tatem jak u syurga, hana masalah bak Allah Taala. Insya Allah lôt nuraka. Bék tapike teuh ka jai that, peunoh ureuëng, han. Insya Allah lôt mantong. Oh, meunyoe taneuk jak u syurga, adak beumandum pih hana seumpit syurga nyan. Cuma watée takheun tamong u syurga, sang-sang ubit takheun tamong. Ya ubé buet nyang paih takheun teubiet u syurga, nyan baru deuh luwa. Maka, uroe nyoe tinggai taduek-duek lagée nyoe, tapeugét majlis taklim nyang lagée nyoe. Untuk taseumike naseb droe maséng-maséng. Kiban kira-kira udeb nyang tapiléh lé geutanyoe? Peue peurjalanan udeb nyoe, peurjalanan u syurga atau peurjalanan u neuraka? Maka Allah neupeutreun rasul untuk neupeujeulaih bak tanyoe. Tapiléh. Meunyoe hawa keu neuraka, ka keuh peubuet nyang hareuem-hareuem laju. Meunyoe hawa keu syurga, peubuet nyang geupeurintah. Cuman untuk tateupeue peue teuh nyang geupeurintah, teuh nyang hareuem, nyan peureulée beuna iéleumé. Ha, peureulée beuna iéleumé. Meunyoe hana iéleumé, haleue hareuem. Peue nyang geupeuwajéb beuna iéleumé? Hana. Beutateupeue teuh nyang wajéb, teuh nyang hareuem, teuh nyang haleue. Meunyoe hana iéleumé nyan, kiban teuma taturi jalan u syurga, u jalan neuraka? Maka wajéb phon that ilée beuna iéleumé. Meunyoe hana iéleumé, pasti udeb lam donya nyoe geulap, hana deuh jalan u syurga. Ureuëng buta lam seupôt atau hana lampu, han mungken tajak di dalam keugelapan. Maka peureulée iéleumé. Maka tapeugah acara lagée nyoe tausiah, tabahai iéleumé. Buka, watée tapike-pike. Tanyoe pajoh bu na peunteng? Jieb ié na peunteng? Peunteng mandum. Peue nyang mangat peunteng mandum. Peue nyang hawa teuh peunteng mandum. Nyang meunan? Boh ka. Mandum-mandum tanyoe udeb lam donya nyoe, sabé tapajoh bu kan? Sai ka deuk tapajoh makanan, sai ka grah tajieb ié. Boh ka, ureuëng maté nyang ka maté nyan, peue hana geupajoh bu? Na kan? Na geujieb ié? Na geujieb ié. Pajoh bu sit. Na rumoh keuh? Na sit. Na keundaraan. Na macam fasilitas. Ujong peue? Hai tatheun di maté di. Hana pat peutheun keu? Padahai siat tapajoh bu. Hai rencana pajoh bu mangat udeb. Tapi dudoe maté cit. Hana pat peuteun. Dudoe keuleubuk buet donya nyoe, lahé, udeb, maté. Lahé, udeb, maté. Lahé, udeb, maté. Gantoe-gantoe, gantoe-gantoe. Hai meunyoe hana maté-maté, ka han lé bak jalan. Habis tu lahé, baru maté teuh kiamat tiga. Nyan ka keuh hanjeuet tajak bak jalan. Kok jai ureueng maté. Rupa jih, harta nyang geutanyoe miliki, makanan nyang tapajoh, hana membuat tanyoe kekal lam donya nyoe. Udeb nyang seunang, seunang that udeb, maté di ujong. Susah udeb, maté di ujong. Nyang meunan? Hawa teuh keudeh beu udeb, ada hawa, maté cit. Persis lagèe ureueng hawa geuh beugadih sabe-sabe. Na hawa? Bubek tuha-tuha na hawa na. Iba na hawa. Bah hawa dari jeuet bek tuha-tuha. Nyan tuha nyan, itanyoe nyan, na tasaja keudroe teuh. Nyoe droe teuh peutuha droe. Tuha keudroe keu nyan. Tuha keudroe, taeu aneuk cucoe ka tuha, itanyoe pulom. Taeu ureueng nyang jiôh umu itanyoe ka tuha, itanyoe pulom. Kenapa beutôi kan? Mau tidak mau tetap mati. Maka neupeugahlah lé Rasulullah, neupeuingat, "Ish ma syi'ta fa innaka maitun." Silakan hidup semaumu, tapi pasti kamu mati. "Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu." Silakan cintai siapa saja, tapi pasti kamu berpisah dengannya. "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih." Silakan lakukan apa saja, tapi kamu akan dibalas. Na balasan terhadap peue nyang tapeubuet nyan. Meuresiko mandum. Meunyoe gét, hai balasan gét. Meunyoe hana gét, balasan hana gét. Jadi hana meu'en-meu'en udeb lam donya nyoe. Maka ureueng nyang ka geuaku droe geuikot Rasulullah, geutamong Islam, nyoe seubeuna jih manusia nyang paleng bahagia udeb lam donya. Ureueng nyang sadar dan insaf, udeb lam donya nyoe beulagée geuyue lam agama geupeubuet, itulah manusia yang sukses dan bahagia dan sangat beruntung. Tapi cukup rugoe meunyoe hanya sekedar udeb mita-mita rezeki, mita-mita eumpeuen, mita-mita fasilitas, meuaneuk, lanjutkan keturunan. Meunyoe sekedar nyan, leupah rugoe. Maka geutanyoe kagum teuh, hawa teuh, watée tadeungoe ceurita keuhidupan generasi sahabat. Cukup hebat-hebat ureueng nyan. Mandum jeuet keu peujuang. Mandum udeb cukup beurarti. Beuruntung. Hana udeb-udeb preh-preh maté, preh-preh tuha. Hana. Tapi beujuang. Maté pasti. Tapi nyang rugoe, nyang tanyoe nyang ka teulat-teulat lahé nyoe. Cuma tanyoe, uroe nyoe na laba bacut, laba horot, watée lahé teuh ka Islam juga. Hai keubeutulan mak teuh Islam, yah teuh Islam. Alhamdulillah. Nyan rot nan ka laba lé gratis, jeuet keu ureueng Islam. Teutapi, watée taeu ureueng giniréng teuh, gadôh seumangat untuk beugöt teuh. Tiep uroe meureumpok ngon ureueng, beu-o mita ileumèe, beu-o seumayang. Nyang keuh nyan muka-muka nyan meureumpok sabe nyang takalon. Teuma kon rhot geutanyoe beu-o teuh. Hai nyang biasa teuh takalon gob beu-o, geutanyoe kon rhot seumangat teuh. Teukalon gob ureuëng meuseumangat, tanyoe keuneuk tamah seumangat, kan peungaroh jih ngon lingkungan. Jangankan takalon ureuëng udeb na, takalon gamba mantong beda seumangat, kan? Takalon gamba ureuëng seudeh, nyoe kan seudeh tu. Hai gamba takalon. Takalon gamba ureuëng khem, hai tanyoe pih. Khem sit keu jeuet. Ureuëng takalon cit takalon ata nyan. Geukhem lé sidroe, geuhèh lé, khem krok lé. Nyan tateupeue nyan. Nyan na masalah bak gamba. Ha, héh lé geukhem. Kalau ureuëng seunang atau teungoh peugah haba seunang, seunang gobnyan, peugah susah, susah hi gobnyan. Nyoe nyang hék uroe nyoe. Nyang hék that uroe nyoe, nyoe kheueh ata nyoe. Pakon hék? Karena tanyoe udeb di dalam saboh lingkungan nyang ka bak ujong bak seuneulheueh. Cuma alhamdulillah, nyoe malam nyoe ka meusapat, ka meusapat ureuëng gét-gét. Hai sikureueng-kureueng, ka gét ka geutem jak bak teumpat majlis ileumèe, geutem jak bak teumpat majlis zikir, ka geutem deungoe ileumèe. Bèk pike mangat that deungoe ileumèe nyan. Buet nyang meunentang ngon nafsu nyan parah nyang han ék tapeubuet nyan. Tapi di saat roh tapeubuet nyan beutôi-beutôi bantuan Allah, taufik Allah, bersyukur kepada Allah. Ka roh tajak bak majlis ileumèe. Cuma, adak jeuet, seumangat mita ileumèe, seumangat beuribadah, bèk putôh-putôh, bèk habéh-habéh adak jeuet. Sabab geutanyoe, hai tem roh tapeubuet gét kon hana teunaga. Hana seumangat ya buet. Nyang meunan. Hai tapeubuet keubaikan, hai tapeubuet taat, nyan kon hana teunaga. Hai tem galak, hai tem seumangat. Maka peugöt acara nyang lagèe nyoe, nyoe untuk tamah seumangat. Ha, nyoe bateri tacai. Tacai lom, tapasoe apui lom, mangat tamah seumangat. Ha. Bèk lobek bateri jih. Hana bateri dah. Sineuk sagai nyoe tatamah beufull, beufull bateri. Lheueh nyan, kiban cara, lheueh tacai beuidong. Bèk tuha, bèk bateri tuha. Jadi malam nyoe bri seumangat sagai, keu malem pajan malem 30 minèt. Sijeuem beu pajan malem, di gob thon-thon hai tem malem. Sijeuem beu malem. Nyoe kon keu tamah seumangat sagai. Ha, seumoga nyoe droeneuh ibarat bateri supaya bateri beuidong apui sagai. Adak jeuet bèk habéh-habéh apui nyan. Ha. Ma nyang hék teuh le bateri tuha. Teungoh tacah gét keudeh, punoh bateri. Begitu tabeuet beuet, ka suak, ka hana bateri lom. Hai idong apui. Ya beuna sih, nyoe teungoh beuet, nyoe teungoh nyan, nyoe ka bèrèh, nyoe insya Allah, nyoe ka bèrèh, nyoe keuh ka gét ku. Han lé gét beureukat. Gohlom tawoe rumoh. Ban trok keudeh rumoh, simalam bak geubeudôh singoh beungoh. Ka gét sot gét baroe lom. Hana lé tabeuklam. Rupa jih ka ikupa bateri dan cas beuklam, bateri suak. Seumoga nyoe bateri malam nyoe nyang mé keunoe nyoe bèk bateri suak. Beuidong apui. Ha, seumangat nyan beuidong. Maka cit theun tacah malam nyoe. Cah tapasoe seumangat. Keupeue? Karena tanyoe meunyoe seumangat udeb, leupah bahagia seubeunajih. Leupah bahagia. Hana susah. Ureuëng meuiman ureuëng nyang cukup beuruntung dan bahagia. Pakon beuruntung? Apapun kondisi, selalu beuruntung. Meunyoe na nikmat, geubeusyukur. Meunyoe keunong cobaan bala, geusaba. Mandua meudapat pahala. Watée tabeursyukur na pahala beursyukur, óh lheueh nyan neutamah nikmat laén, watée neucoba lé Allah na pahala sabar. Nyang pahala sabar hana pernah na batasan. Bighairi hisab. Sehingga udeb nyoe beuruntung sabe-sabe. Watée susah, seunang keu susah nyan. Pakon teukhém-khém that? Karena susah that. Man pakon susah teukhém-khém that? Meurumpok pahala saba, wan teukhém teuh. Meurumpok nikmat, lagée nyan cit. Hana mengeluh deh. Selalu senyum. Pahit atau manis, tetap senyum. Pakon? Karena bandum-bandum beruntung. Apabila taudeb sesuai lagée konsep dan cara nyang geuyue lam agama, hana rugoe deh. Nyoe le ureuëng susah, watée tapareksa, susah tok, hana trok heuet sagai. Na susah karena kon hana trok heuet. Mandum susah karena hana trok heuet. Nyoe meunan. Kadang nyang bak ureuëng gasien, pakon droe na susah that. Pane na, droe keumeuri manyak gasien, ya, kupi gasien, droe kupi gasien, pokok jih gasien han kaya-kaya. Bu beungoh itu igarok, bu seupôt sama langa, oh, pane na, udeb leupah menderita. Weueh, inan sidroe. Pakon weueh? Alasan udeb papa gasien. Man pakon weueh teuma? Seumayang, neumeuratéb jeuet, jeuet. Neuibadat jeuet, jeuet. Mita iéleumé, mungken, mungken. Man gasien, adak gasien hana peue-peue nyang tajak beuet. Hana geupeucrok ureuëng gasien. Ureuëng gasien hanjeuet beuet inoe, na meunan. Na keuseulamatan beuet lé nyang bak teungku, nyang gasien-gasien hanjeuet inoe. Na meunan. Taiéleumé jeuet, taibadat jeuet. Man pakon susah? Susah, hana saba ngon gob that. Nyang meunan? Gadoh, tameungeuluh. I gob hana meuho-ho, tanyoe hana meuho sahoe. I gob na nyoe na jih, nyoe sapeue that. Kan nyan sagai. Hai tem saba ngon gob, kan nyan sagai susah-susah droe teuh. Peue sabab? Heuet keuneuk peusaban droe ngon gob. Gob teuh, gob nyang ateueh geutanyoe. Nyang meunan? Tanyoe hana peunah teuingat teuh. Hana rugoe tanyoe. Han saban ngon ureuëng nyang na nikmat donya nyang leubeh tanyoe. Tapi rugoe geutanyoe, ureuëng hana nikmat iéleumé, hana nikmat amal. Nyan meurisiko. Nyan cara seumiké tanyoe ureuëng meuiman. Seulama mantong jeuet tataat keu Allah, seulama mantong jeuet taibadat, seulama mantong jeuet tabeujuang untuk jeuet keu peunghuni syurga, seulalu udeb rasa nyaman dan bahagia. Peunderitaan karena keinginan nikmat dunia yang berlebihan. Nyan sapai keu Keujeuet teuh, ureuëng mupaki lakoe ngon peurumoh. Nyan jareueng gara-gara agama. Hai na, pakon mupaki dua? Hai tem seumayang, nyan jareueng trok bak keuchik, bak teungku imum. Na meunan? Pakon teuntông dua? Karena hana item jak beuet. Nyan jareueng. Hai, kamoe teungku nyoe biasa ureuëng peudamai-peudamai ureuëng paki cit, walaupun kamoe seumeubeuet. Teuh keunan toho tajô lé jak lah bak teungku, walaupun teuh han puléh. Watée tapeuriksa, hana dawa karena hana seumayang, hana jak beuet, hana dawa. Peue cit, hana péng. Hana ampeuen. Ha, ka cinta terbagi dua. Ya, jak bagi keu geutanyoe tok, jak bagi keu soe laén, jak weuek-weuek. Nyang keu nyan masalah. Hana meudaleh pih ngon nuraka ngon syeuruga. Pokok jih meudaleh hana keupuasan udeb lam donya nyoe. Ureuëng meuiman ka meunan. Seulama jeuet keu modal tamong syeuruga, seulamat dari neuraka, apapun geutheun geutanggong. Nyan keuhidupan ureuëng beriman. Cuma meunyoe keuhidupan hanya ingin kaya, ingin seunang, ingin mulia, ingin nikmat, nyan akan tenggelam di dalam penderitaan dan persoalan lam udeb lam donya nyoe. Pakon keu jeuet susah? Karena hawa keuseunang. Ureuëng hana hawa keuseunang, hana susah jih. Droeneuh peureulée beuseunang? Nah, udeb nyoe beuseunang, beuteunang. Na peureulée? Gampang. Gampang. Kiban cara? Bék hawa keuseunang. Hana tagalak, na masalah. Droeneuh yup moh, na meurumpok, na ék leumo, citoh ék leumo, yup moh. Na galak teuka ék leumo nyan? Meuseu hana ék leumo nyan na susah. Pakon hana susah? Hana galak. Nyang rhot keu meudeurita baten teuh hana ata tagalak. Ata tagalak hana, atau ata na ka gadôh. Geujeuet takalon teuh. Keuhilangan ata nyang geutanyoe sukai, nyan seubeuna jih sumber peunderitaan. Malah, leubeh brat lom lheueh na hana, keutimbang hana meukuphon. Nyoe meunan? Soe brat meudeurita, ureuëng gasien lheueh kaya ngon ureuëng hana kaya-kaya meukuphon? Soe brat meudeurita? Keu nyang keunyataan nyang ka meurumpok keudroe. Gobnyan dari phon gasien hana kaya-kaya. Na ureuëng lheueh kaya ka gasien. Nyan soe brat meudeurita? Cukôp parah meunyoe kaya gasien lheueh kaya. Berarti cukôp meurisiko kaya, takot gasien. Ci kalon, ureuëng hana rumoh ngon ureuëng tutong rumoh, soe brat susah? Ya, hana rumoh, hana rumoh, ya, empung manoe. Kan? Nah, ada kan lah, tiga eh ni. Lagée tulo juga eh, apa yang dengar tu? Lagée manoe ju cuma lagée, pergi eh, apa yang dengar ke, kira. Ureuëng na rumoh ka tutong. Nyan nyang klik soe? Peue ureuëng hana meukuphon, peue ureuëng ka lheueh na tutong? Pasti ka lheueh na rumoh ka tutong, mari ka tutong, bajée leupah lagak-lagak ka tutong. Meudeh kan geujak ureuëng hana sapeue na. Droeneuh ka lheueh na gadôh neuklik, igoe meukuphon tan hana meugeuklik pih. Ya meunan? Ha. Soe brat susah, ureuëng hana peurumoh ngon ureuëng maté peurumoh? Ha? Ureuëng hana peurumoh, na geuklik. Lagi jauh, klik. Lôn hana peurumoh. Hana klik, ha. Tapi poh-poh droe nyang keuh ureuëng maté peurumoh keunan. Kok brat susah ke? Hai, walaupun susah macam-macam. Ladôm susah bak geupike, nyoe pat tamita jeulamé laén, hina meuha rumoh. Tinggai jeulamé kumeuha-meuha lakée 15. Hai na nyang murah, hai na galak geutanyoe. Galak geutanyoe meuha, hana péng. Hina rumoh tinggai ka meuninggai nyan kan. Meunan si ureuëng inong. Soe brat klik ureuëng hana lakoe meukuphon ngon ureuëng maté lakoe? Soe brat? Meudeh ka geujak, hana mupeuklik droeneuh. Droeneuh na sit kana walaupun ka maté, ilôn meukuphon tan, hana kuklik. Meudeh nyang rasional ka lagée nyan. Droeneuh ka lheueh na tadi. Klik lom. Keuneuk lom. Hawa ku ka beureukan ka meunan tan. Hana lôn klik keu droeneuh klik. Hana mupeuklik, na ureuëng nyang naseuhat ureuëng klik meunan. Teuh na ureuëng teuh meuninggai, meuninggai lakoe geuklik, trok ureuëng nyang hana meukuphon. Neuiem keudeh, neueu teuh lôn mantong, neueu lôn meukuphon tan, hana goe kuklik, neuiem keudeh. Droeneuh alhamdulillah, adak maté-maté ka lheueh na. Pih hana lé. Peue sabab? Keuhilangan keuseunangan dan keuhilangan nikmat jiôh leubeh beuban daripada hana meukuphon. Geujeuet peugah, ureuëng nyang na nikmat nyan musibah. Pakon? Preh menderita kehilangan nikmat. Maka, udeb ureuëng nyang paleng seunang apabila hana hawa keu seunang. Ureuëng hana hawa keu kaya hana pernah menderita ngon gasien. Ureuëng nyang siap gasien teutap tegar dan bersemangat. Nyoe kheueh keuhidupan para sahabat nyang neudidik lé Rasulullah, mandum hebat sahabat nyan. Hana pernah jeuet keu hina karena gasien. Hina karena papa, hina karena hana keuturonan ureuëng hina, hana gét keuturonan. Hana, hana hina. Hebat mandum ureuëng nyan. Peue sabab hebat ureuëng nyan? Karena ureuëng nyan mandum geucari keuhebatan dan keuseumpurnaan nyang hakiki, yaitu gobnyan nyang geupeukaya droe iéleumé, geupeukaya amal. Bahagia ngon kaya amal. Hina dipandang lé manusia meulimong tan masalah, nyang bék hina bak Allah Taala. Geutanyoe minder teuh. Dan hana iboh yum lé gob ka minder teuh. Hana iboh yum sagai geutanyoe. Meuri keudeh lam sagoe keudeh, nyang gasien meukuyen lam tapé, nyang kaya mulia bak waréh. Weueh, hinan sidroe. Na weueh meunan? Sigoe gasien teuh, beureumeun that. Nyang ka bak kaya, nyang meusaleuem hai beuet deh, ka rata siat weueh geutanyoe. Ka ubena weueh habéh keu geutanyoe mandum. Nyoe ureuëng meuiman hana, hana ka horeumat bék, hana ka peureumeun bék, ilôn asai seulamat. Bék jeuet keu peunghuni neuraka. Syurga nyan apapun akan lôn lakukan, asai lôn beujeuet keu peunghuni syurga, ka bahagia. Boh inoe nyoe lôn tanyong nyoe, nyoe musyawarah, kon peungajian malam nyoe, lôn nyang musyawarah-musyawarah ngon droe, nyang pakat-pakat mantong. Hai meunyoe seupakat. Pakat-pakat mantong. Boh ka. Soe galak neuh jeuet keu peunghuni syurga, udeb susah i donya, teutapi saboh teuk jeuet keu peunghuni neuraka, udeb seunang i donya. Soe galak? Kiban. Nyoe neumusyawarah bak nafsu, bah neupike droe seumiké lé. Sabab nyoe tatanyong bak nafsu, keu hawa keu seunang. Soe galak? Galak jeuet keu peunghuni syurga, ya. Untuk jeuet keu peunghuni syurga, nyan mandum na keuseumpatan nyan. Mandum na pangkat. Karena jih pangkat ileumèe ibadat. Ibadat nyan pih hana geuyue nyang han ék, nyang ék-ék mantong. Beuramal. Na pangkat mandum kan? Oh, han ék tajak u haji hana péng. Tapuasa keudroe teuh. Tameuratéb keudroe teuh. Na pangkat kan? Ileumèe pre kan? Akhé jih udép nyoe bahagia. Mampu tapeususah droe teuh. Oh, susah udép lam donya nyoe, hék phé tarobah meunjadi pangkai laba u akhirat. Sabar. Bahagia udép kan? Akhé jih, tanyong lé gob, "Peue haba droen lawét nyoe?" "Haba teungoh lôn seumiké, teungoh lôn jak u syeuruga." "Ho neujak?" "Jak u syeuruga." "Pakon sibuk that?" "Sibuk peuseulamat droe dari neuraka." Na bahagia? Bahagia. Maka, nyoe keuh peureulée. Peureulée iéleumé, iéleumé nyan. Bék hanya pikeran kita peugah bunoe kon. Karena persoalan tahadapi susah lam donya nyoe, maka tuwoe tapeuseulamat droe dari neuraka karena susah donya. Padahai bék meunan, meunyoe na iéleumé, susah donya lam udeb lam donya nyoe menjadi modal untuk peuseulamat droe dari neuraka. Sabar karena Allah, mita iéleumé, kiban tasabar, kiban ridha qada qadar. Nyan beuna iéleumé. Karena dunia nyoe cobaan. Dunia nyoe ibarat ureuëng ka langue laôt. Laôt nyoe na ombak. Meunyoe hana kenderaan, yaitu iéleumé dan keutakwaan, leuloh udeb lam donya nyoe. Pada saat jih menyesal. Watée lheueh maté, tanyoe hana pernah menyesal di ateueh phét udeb lam donya. Hana menyesal, karena ka beurlalu. Watée ka lheueh maté, hana pernah bahagia karena geutanyoe seunang that udeb lam donya. Tetapi bahagia hanya dengan kebaikan-kebaikan nyang roh tapeubuet lam donya. Malam nyoe tabeuet. Ikhlas karena Allah. Saboh langkah tameulangkah neutuléh pahala lé Allah. Meurumpok fadilah majlis iéleumé. Kemudian tabeuzikir. Watée maté barô deuh. Neupeuudeb lôn lom. 24 jeuem lôn jak mita iéleumé, lôn jak beuzikir. Seuteulah takalon pahala jih. Hawa udeb sigoe teuk ada jeuet beuet saja-saja. Nyoe geutanyoe takalon pahala seumayang, nyan hawa taudeb lom nak seumayang saja-saja. Teumeurumpok pahala meuratéb, nyan hawa udeb lom teunak meuratéb saja-saja. Seunang deungon balasannya. Hawa. Barô meunyeusal jameun, pakon roh jameun laloe. Nyan nyang na meuyue. Tapi watée udeb lam donya, keu nyan taseumiké deh. Peue laén keudroe taseumiké. Nyang kon-kon taseumiké. Maka peugét majlis iéleumé lagée nyoe, supaya berfungsi iéleumé, mangat berfungsi udeb, oleh nyan bermanfaat udeb nyoe. Sehingga geutanyoe udeb nyoe bahagia. Maka cara jih supaya geutanyoe beu-ék tajadikan perjalanan udeb dunia nyoe perjalanan yang indah. Udeb tanyoe beuseumangat dan beuruntung. Maka syarat jih robah cita-cita udeb. Jadi malam nyoe tamupakat robah orientasi udeb, kan? Beulagée nyang neuyue lé Rasulullah, beulagée nyang neuyue lam agama. Nyoe mandum na hawa keu kaya mandum? Nah, mandum nyang gasien hawa keu kaya, nyang kaya pih hawa beuleubeh kaya lom. Nyoe meunan kan? Rab mandum, sidroe-droe nyang hana si nyang kon meunan. Uroe nyoe ci robah. Hana kaya bèk. Siap gasien. Ma keupeue galak neugasien? Kiban han galak neugasien? Peugah ureueng gasien 500 thon leubeh awai tamong syeuruga ngon ureueng kaya. Meuseu sama-sama göt, na ureueng gasien cukôp taat, le ibadat. Na ureueng kaya sama-sama taat. Nyan singoh, sikhan uroe beungoh, tamong ureueng gasien lam syeuruga. Tamong ureueng gasien dum ilèe, rombongan-rombongan gasien. Sampai singoh meukelompok-kelompok tamong syeuruga, meurombongan-rombongan. Sikhan uroe seupôt, barô tamong ureueng kaya. Siuroe i akhirat, 1000 thon donya. Man sikhan uroe keu 500 thon. Ka nyan? Ureueng gasien ka 500 thon ka geunikmati syeuruga, ureueng kaya mantong waiting list singoh idéh. Hana trok jatah lom. Trok mantong tunggu, daftar tunggu, ya. Tunggu watée seupôt tu. Ureuëng jih ka 500 thon, ureuëng gasien nyang gét ka lam syeuruga. Geutheun gasien padit thon donya? Padit thon? 50 thon. Gara-gara geutheun gasien 50 thon, awai geuhnyan nikmati syeuruga 500 thon. Mah awak gasien kan? Nyo kan? Jadi takalon teuk na para generasi, para aulia-aulia Allah awai-awai, keu enggak? Nyan, watée keuneuk meuninggai geuh, tinggai bajée saboh bak badan geuh. Nyan bajée-bajée nyan geumeuseudeukah ayue, beubeutôi-beutôi bék na sempurna geuh. Mandé lagée leupah peuki teuma itu nyang ka kaya. Ka keuh di mana peugah ma? Ha, ka geudeungoe kaya lé Allah. Sabab kadang dia nyoe gasien kubur akai. Ka keuh gét kaya. Tetapi meunyoe miskin yang baik, jauh lebih baik daripada ureuëng kaya yang baik. Maka geuberjuang, takalon teuk tarekat para sufi nyan, nyan seunang deungon keususahan udeb lam donya nyoe. Watée geupeugasien lé Allah, seunang geuh. Itanyoe ka meunan, minder teuk. Watée takalon ureuëng kaya, kagum teuk. Ha. Maka, ci robah orientasi. Tanyoe bahagia deungon kaya iéleumé, bahagia ngon kaya ibadat. Donya nyoe na hana seunang that, hana susah. Kiban cocok meunan? Cocok? Ka jeuet meunan mantong ukeue nyoe kan? Malah peue peugah Nabi? Tanyoe tahoreumat ureuëng kaya kareuna kaya geuh, kon kareuna geuhnyan ureuëng Islam, kon kareuna geuhnyan syedara teuh, kon kareuna geuhnyan ureuëng na iéleumé, teutapi tanyoe tahoreumat geuhnyan kareuna kaya, reuloh gadôh dua peureulée agama. Dua peureulée gadôh hana teurasa. Pakon? Kareuna tanyoe ureuëng seumbah-seumbah dan kagum keupada keukayaan. Mana ureuëng kaya taat, atau geuhnyan syedara tahoreumat kareuna kon kaya geuh. Kareuna geutanyoe tapeubuet peue nyang geuyue lé Allah, hai tahoreumat hi ureuëng nyan, tahargai, tanyoe husnul muasyarah, beugét peurgaulan. Tapeuseunang até geuhnyan, tapeugah haba, tapi kon kareuna kaya geuhnyan. Nyan peue-peue. Tapi meunyoe horeumat tanyoe kareuna kaya, kagum sehingga horeumat geuhnyan, pakon horeumat kareuna geuhnyan kaya. Nyan dua peureulée agama reuloh. Na meunan lé. Ha, bahaya. Nyang keudua, tanyoe baru mampu udeb nyoe beumakna, udeb nyoe beuruntung, siap reundah tanyoe. Watée peureundah teuh lé gob, beusiap. Watée hana iboh yum lé gob, beusiap. Watée dipandang hina lé ureuëng, beusiap. Bék minder. Nyan insya Allah. Nyan ka gét nyan. Teutapi meunyoe mantong beungéh teuh, watée hana iboh yum lé gob, nyang ko nyan. Tia beungéh teuh pakon? Hana hargai sagai tanyoe. Hana iboh yum teuh sagai. Brigét. Berarti tanyoe hawa keu rayeuk. Mu. Hanjeuet sagai cit. Nyan han gét tanyoe. Jeuet teukabur, jeuet keu ureuëng teukabur. "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi kibrun walau misla zarrah." Han tamong syurga ureuëng nyang na lam até teukabur walau seubesar biji sawi. Man pakri teuma ka keuh ipeuhina lé gob. Hana iboh yum. Man adak hawa keu rayeuk ka ipeuhina teuh. Ureuëng nyang ipeuhina-peuhina lé gob pun hana hawa keu rayeuk. Hawa keu rayeuk. Tapi meumasalah gobnyan. Meunyoe ureuëng hana hawa keu rayeuk, adak dipeuhina hana masalah, teunang mantong. Memang nyan rahasia. Óh lheueh nyan lom, robah udeb. Udeb nyoe beusiab untuk hana mita seuna. Ha. Hana mita seunang lé udeb lam donya nyoe. Kiban cit udeb lam donya nyoe mita hék. Nyoe dalam bahasa lain, orientasi udeb bukan untuk bersenang-senang, tetapi untuk bersungguh-sungguh bak kebaikan. Siab tarubah lé nyan. Singoh tarubah aju, malam nyoe tarubah aju. Udeb ukeue bukan untuk bersenang-senang, tetapi untuk bersungguh-sungguh bak peubuet kebaikan. Asai peubuet kebaikan, seberat apapun, na tanyoe sabe. Tena majlis ileumèe, na tanyoe inan. Bak teumpat-teumpat ibadah, na tanyoe inan. Bak peubuet-peubuet kebaikan, roh tanyoe inan. Pokok jih seumangat sabe. Hék ubé hék, tapi teutap seumangat. Persis lagèe seumangat ureueng meu'en ban. Teusut nafah, teutap bola nyan geupeucrok cit. Nyan, iya udeb meunan. Boh neukalon ureueng laén meunan na göt. Neukalon ureueng nyang hana mita seunang, beusunggoh-sunggoh. Bak buet keubaikan seulalu hadir, mampu geulakukan lé gobnyan, ata han mampu geulakukan lé gob. Gob beu-o, gobnyan jeumeut. Na göt ureueng meunan takalon? Nyang keuh tanyoe aju beumeunan. Keupeue tapeugah-peugah göt gob, beugöt droe taju. Droe taju meunan. Óh lheueh nyan lom, udeb nyoe untuk mempersiapkan diri bagi mati, bukan menunggu kapan mati. Nyang bèk udeb lé meunoe, kiban cara bèk maté, kiban cara bèk maté. Nyan teuka ulèe teuh. Ha, sakét pruet langsung tamita ubat, yo takot maté teuh. Nyan tajak bak jalan bak binéh, keudeh tajak pakon takot maté. Yo maté. Tapi nyoe watèe trok watèe keuneuk tamaté cit. Bèk hanya menghindari-hindari mati, tetapi mempersiapkan diri untuk setelah kematian. Nyan baru baik, hebat udeb. Uroe nyoe stres teuh, adak lôn-lôn geuh nyan deh. Stres teuh, hana teujeuet maté. Sabe lôn tanyong hana trok bak majlis, bak acara-acara. Sabe lôn tanyong, soe na lam kawan nyang ka siap maté? Ente droe na soe tanyong. Lam kawan nyoe na nyang ka siap? Na? Hana kan? Na bahaya tanyong hana siap keu maté. Ha? Akhé jih, lagèe takalon ureueng laén nyang hana siap maté, ka maté geuh uroe nyoe. Maté geutanyoe lagèe ureueng nyan cit. Na galak teuh. Ngon lalo-lalo keudroe geuh ka meuninggai. Maté tanyoe pih lagèe nyan cit. Na galak maté lagèe nyan. Nah, uroe nyoe pakiban maté nyang kiban nyang galak tanyoe. Nyoe cit tanyong laju. Nyoe kan masalah pribadi maséng-maséng. Kiban? Maté lam taat, maté lam keubaikan. Itu mati yang husnul khatimah, mati yang baik. Pajan mati nyoe baik? Di saat tamaté di dalam kehidupan yang baik. Tareumpok ajal teungoh tajalani udeb nyang terbaik. Meunyoe na dosa, udeb lam taubat, udeb lam amal keubaikan. Saat-saat meunan, hinan trok ajal, tanda itu mati baik. Keujeuet geupeugah, "An-nasu mata ala ma asya alaih, wa asya ala ma mata alaih." Manusia mati atas apa yang dia hidup dan hidup atas apa yang dia mati. Kalau hidupnya baik, insya Allah mati akan baik. Ha, mati yang baik pasti di dalam kehidupan yang baik. Maka pastikan udeb geutanyoe beubaik sehingga ajal nyang tateumé di dalam kehidupan sedang baik. Nyan insya Allah maté göt. Bék meunoe, teungoh tapeuseulamat droe teuh bék maté, teungoh tuwoe teuh keu maté, ka maté. Teungoh tapike, teungoh pike kiban cara udeb ukeue. Teungoh tuwoe teuh keu maté, ka maté. Nyan leupah bahai. Maka Nabi neupeucarông, Nabi ileumèe neupeucarông, dudoe neupeugah, soe manusia nyang paleng carông? Ureuëng nyang lawan nafsu, neupeugah lé Nabi, dan mempersiapkan diri untuk setelah mati. Itulah al-kais, orang yang cerdas. Boh ka, kira-kira meunan cocok? Paih lagée nyan? Na bahagia udeb? Sabab tanyoe meunyoe untuk udeb mandum siap, hana peue yo teuh. Yo keu masa depan, yo keu susah ukeue. Nyan yo hana mupeue nyan. Hana peue yo nyan. Nyan syaitan sagai nyang piyo-piyo tanyoe. Karena geupeugah lé sidroe ulama sufi, lé sidroe hukama, nyang membuat seunang that syaitan bak lhée peukara. Ha. Lhée peukara nyoe membuat seunang syaitan, leupah seunang jih. Ha, syaitan, iblis bah, teumeusapat ngon teuntra-teuntra jih. Ha, geupeugah nyang paleng seunang di saat lhée peukara. Nyan cukup seunang. Teuntra iblis ngon iblis nyan paleng sukses dan bahagia. Peue-peue lhée peukara? Pertama, di saat ureuëng meuiman membunuh ureuëng nyang beriman. Sukses, bahagia. Nyan saboh. Watée ureuëng meuiman ka jiteumupoh bak keudroe-droe jipeumaté, nyan jih ka sukses. Teunang, nyoe sukses. Nyang keudua, di saat ireumpok ureuëng lam até ureuëng teumakot that keu gasien. Nyan leupah seunang syaitan. Kareuna le manusia rhot lam hareuem kareuna bak mita kaya. Pakon jiôh bak ibadat, bak mita raseuki, pakon rhot lam dosa, meuzalimi, peungeut gob, zalem gob, khianat gob, kareuna bak hawa keu kaya. Tanyoe watée takalon ureuëng kaya, kagum teuh. Padahai kadang-kadang watée tapareksa, tok kaya kareuna carông bak peungeut gob. Nah, wan meunan droe. Habéh gob meuilanya mandum. Kareuna na keukuatan gobnyan, sehingga jeuet geuilanya gob. Kareuna carông geuseumeungeut jeuet geupeungeut gob. Habéh ata gob rhot bak jaroe gobnyan. Hebat teuh gobnyan. Itu nyang watée takalon kagum, teugalak teuh gata nyan. Na galak droe. Meunyoe ureuëng meuiman, naudzubillah, tapeuleumah rumoh lagée istana, teutapi ta-eu ata geupeungeut gob tu. Nyan pasti tanyoe ureuëng meuiman lagée ilôn mangat gasien mantong. Hawa that keu gasien. Naudzubillah, bék neubi ya Allah keu lôn harta nyang lagée nyan, neupeujiôh ya Allah. Neubi mantong lôn keukuatan udeb deungon harta nyang beureuséh, walaupun seudikit. Sabab uroe nyoe takalon teuk reuloh ureuëng kareuna hawa keu kaya, kan? Nyoe kan? Pakon jeuet keu peudagang sabu-sabu? Hawa keu kaya. Geutanyoe watée takalon rumoh hase sabu-sabu nyan, tahe teuh. Ikeu lé até dak droe keu meunan. Naudzubillah. Kiban cit ureuëng meuiman ka meunan, "Ya Allah, bék roh lôn lagée nyan. Lôn udeb mantong, bah lôn udeb lam umpung manok, teutapi beusuci, beubeureuséh harta lôn. Beuék lôn peutheun sampoe maté, bék teujeubak lam hal nyan, han ék lôn theun neuraka, ya Allah. Han ék lôn theun kuburan lôn nyan jeuet keu lubang neuraka gara-gara harta nyan, ya Allah." Nyan nyoe ureuëng meuiman lagée nyan. Jadi nyoe ka watée takalon le kagum teuh, padahai harta kotor. Maka Allah neupeuingat lam Al-Quran, "Hai Muhammad, peugah siat, hai Muhammad, "Qul la yastawil khabitsu wat thayyib walau a'jabaka katsratul khabits." Peugah, hai Muhammad, hana saban atra nyang kuto deungon atra nyang beureuséh, walau gata kagum takalon nyang le nyang kuto. Kagum. Orang baik tidak pernah kagum dengan yang kotor walau banyak. Tetapi lebih kagum yang bersih walau sedikit. Droeneuh na ék lumo saboh moto geureubah. Na méuh sikilo, soe galak nyan? Hah? Keupeue le kotor, tetapi emas itu bersih, suci. Tatiek lam leubeueng teutap emas. Maka lagée nyan, memang nyan nyoe peureulée beugét, sabab tanyoe reuncana keu gét sabé na. Mandum ureuëng na reuncana keu gét, tapi teuhalang keu gét karena faktor bunoe. Jeuet Allah pun neupeugah lam Al-Quran, "Tilkad darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada." Nyan nanggroe akhirat, syurga nyoe lôn peusiapkan keu ureuëng nyang hana ingin keutinggian lam donya dan hana beurbuat keurusakan lam donya nyoe. Hana keunan orientasi. Tetapi ureuëng nyan nyang paleng hebat seubeuna di donya dudoe. Nyang paleng hebat Rasulullah. Nyang paleng tinggi lam donya soe? Rasulullah. Tapi Rasulullah keu orientasi mita hayeue donya nyoe. Para sahabat, para ulama-ulama saleh, nyan hana mita hebat donya, tapi nyang hebat keu gobnyan. Trok ka maté mita hebat. Nan gobnyan hana pernah terlupakan sampai kapan pun. Boleh gobnyan, tuboh gobnyan uroe nyoe ka jeuet keu jeunazah, tetapi gobnyan bagaikan masih hidup di kalangan manusia. Boh jikalon Imam Syafi'i, Imam Nawawi, para ulama-ulama awai. Trok uroe nyoe hana tuwoe trok ureuëng nyan, ya. Tapi-tapi cit kot. Teutabeuet pih kitab ureuëng nyan, ileumé pih teurimong bak ureuëng nyan. Gobnyan ka maté, ka meureutôh-reutôh thon ka u likot ka. Nyan ka siribée thon leubeh ka. Tapi trok uroe nyoe mantong udeb ka. Hebat ureuëng nyan ka. Tapi ureuëng nyan hana mita, ureuëng nyan tawoe tueng hana mita-mita hebat. Ya hebat keu ureuëng nyan. Geutanyoe bak tapeuhebat-hebat droe makin reuloh taju-aju. Hawa teukeudi bri hormat, igoe hana eu teuh. Tapike sagai droe tahayeue that, bak gob meu'en-meu'en eu that. Maka bék nyan orientasi. Karena nyang geutham bak geutanyoe até tanyoe. Peue orientasi udeb? Peue tujuan udeb? Ai meunyoe kaya, kaya that Nabi Sulaiman. Tapi gobnyan teudeungoe digasien hana susah. Memang ka meunan neupeugét lé Allah. Geutanyoe kon leupah hawa teuh keu kaya, nyang na keu gasien. Hawa sagai. I ureuëng jih hana. Malah geupeugah dunia nyoe, dunia nyang halal, hanya dikejar ureuëng nyang hana menginginkan dunia. Meunyoe ureuëng nyang menginginkan dunia, meunyoe meurumpok ata hareuem. Ha, atau untuk tamah hisab di akhirat. Makanya arti Islam. Ureuëng dijadikan agama sebagai kehidupan, itulah manusia yang cukup bersemangat udeb nyoe, cukup bahagia udeb nyoe. Siap udeb, siap maté. Itulah fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Maka agama nyoe, rôh gohlom tameuagama, watée tapeujiôh droe teuh ngon agama, tantang brat agama nyan. Hana mangat sagai, beu-o teukeudeh. Teutapi maken tajalani, maken nikmat. Maken beutôi tajalani, maken meunyeusal pakon teulat that lôn meunoe. Nyak talôn peugah malam nyoe. Nyoe kan deungoe gampông. Pakriban taudeb ukeue kan? Ha, udeb nyoe ukeue peue? Kaya ilmu, kaya amal. Seulama mantong jeuet tapeukaya ilmu dan amal, nyoe kheueh bahagia. Teutapi, watée taingat keunan, peue kheun lé até teuh? Nyoe, nyoe na pih rot ai. Nyan kon retak-retak tanyoe nyan. Nyan teubiet lam até keu? Na nyang meunan teubiet lam até? Na, aduh, hai nyoe, nyoe nyan, tapi hase retak-retak tanyoe. Seubeuna jih nyang membuat geutanyoe keu meuseuet kapeue teuh keureuna cara seumiké meunan. Pakon ureuëng jih hebat, hana seumiké meunan keu? Insya Allah lôn hase, lôn lakée bantu bak Allah. Ya Allah, neubantu lôn, neubri taufik dan hidayah keu lôn. Mandum akan mudah meunyoe neupeumudah lé Allah. Keuadaan droe teuh, keudeh tameulakée bak Allah. Meulakée bak Allah, "Ya Allah, neubri keu lôn. Lôn hawa lagée nyan. Lagée Droeneuh yue lôn hawa, ya Allah. Maka neubantu lôn beulagée Droeneuh yue, ya Allah." Beumeunan. Nyan ka beureh. Ha. Ék tarobah. Beutôi-beutôi mulai detik nyoe lheueh nyoe aju, tanyoe kiban cara lôn beuleu iéleumé, beuleu amal, pakiban cara kuburan lôn meunyan beukubun syurga, pakiban cara dosa lôn beuampon, sebanyak apapun dosa harus lôn tobat, beuampon dosa nyan, apapun akan lôn lakukan. Óh lheueh nyan pakiban cara, ya Allah, lôn beujeuet keu asoe syurga, peue mantong talakukan. Nyan watée tamulai phon beuban dilée. Lheueh nyan ka ék tamulai istiqamah terus-menerus, tunggu saat jih tanyoe akan meunangis. Pakon meunangis taseusali, pakon han jameun kon meunan. Óh lheueh nyan meunangis kareuna teuharu, "Alhamdulillah, lôn ka rôh lagée nyoe, pakri meunyoe hana rôh meunoe." Meunyoe lagée beurokon gadôh lam ulée teumpeuen saja-saja tateumiké, deuh brok droe teuh beurokon. Ha. Maka acara nyang tapeugét bak malam nyoe, beuruntung di saat tanyoe komit langsong tarubah droe taju lheueh nyan. Ha, hana alasan dan mandum na keuseumpatan. Takheun lam até, alah, ka keucok keusimpulan ju keudeh. Nyoe kiban cara udeb lôn keu depan. Peurjalanan udeb nyoe beubeutôi-beutôi nyang lôn jalani adalah peurjalanan u syurga. Han lôn jak lé bak jalan meunuju neuraka. Nyan udeb nyang teuindah. Kok bahagia tanyoe jak u syurga, ya? Tanyoe tajak bak saboh teumpat nyang cukup tagalak na bahagia. Na nyang leubeh indah dari syurga. Hidup yang paling indah adalah di saat udeb nyang tanyoe jalani tapastikan untuk menuju syurga, leupah bahagia udeb. Hék-hék tapi bahagia, fit-fit tapi bahagia. Yang paling stres dan menakutkan, perjalanan udeb nyang geutanyoe jalani, perjalanan u neuraka. Gadôh tapeusiab droe teuh keu udeb, hana siab maté. Keuneulheueh buet peue, taudeb susah, tamaté han tadijeuet. Nyan leupah stres. Ha, meunyoe Malik Maut malam nyoe geuék ateueh panggong nyoe, geupeugah peungumuman, nyoe mandum-mandum malam nyoe hana woe rumoh lé. Ho, woe u akhirat. Nyang kiban kira, tanyong lé Malik Maut, ka siab? Nyang kiban tajaweueb? Hana lom siab. Peubuet cit beureukat. Teugeutanyong lé Malik Maut, peue cit ka peulaku beureukat. Ya, droe jaweueb keudroe kan? Dudoe pasti tajaweueb. Neubi watée, hai Malik Maut keu lôn. Neubi watée, lôn peubeureh lé, bék malam nyoe aju. Ho ka neujak? Nyan hana lé takheun jak woe rumoh, teutapi pasti payah takheun keumbali keu jalan nyang beuna. Maka lheueh nyoe, lheueh acara nyoe, malam nyoe, ho tawoe tanyoe? Keumbali keu jalan nyang beuna. Itulah nyang paleng bahagia dan nikmat udeb nyoe keu depan. Apapun profesi tanyoe, apapun kondisi geutanyoe, alangkah bahagia di saat mampu tanyoe keumbali keu jalan nyang beuna, kon keumbali keu rumoh. Iban cit keumbali. Ha. Oh, bak tawoe u jalan nyang beuna na pahit, tidak apa-apa. Pahit tapi selamat. Untuk apa nikmat kalau binasa? Ya, wallahu a'lam bishawab.